Rebane Rasmus ja suur aardejaht. Sügaval metsas elas rebane Rasmus koos oma parimate sõprade jänes Juta, Silsiimu ja karu Karliga. Ühel hommikul leidis Rasmus vana, kulunud kaardi, mis oli peidetud suure tammeõnde. Kaart oli kaetud joonte ja sümbolitega ning keskel oli suur punane X. See peab olema aare, hüüdis Rasmus elevusega. Sõbrad kogunesid ümber kaardi. See viib meid läbi metsa, üle jõe ja koopasse, märkis Juta. See kõlab nagu tõeline seiklus, hüüdis Karl. Ilma pikema jututa asusid nad teele. Esimene takistus tuli kiiresti, nende ees voolas jõgi, mille kohal ei olnud silda. Kuidas me üle saame, muretses Siim. Karl mõtles hetkeks ja naeratas. Ma lükkan vana puu ümber, see teeb meile silla. Ta astus suure tamme juurde, mis oli juba peaaegu murdunud ja lükkas kõvasti. Puu langes täpselt jõe kohale, moodustades turvalise raja teisele kaldale. Ükshaaval kõndisid nad üle, hoides tasakaalu. Me saime hakkama, hüüdis Juta rõõmsalt. Nad jätkasid matka läbi metsa, kui järsku kuulsid nad sahinat põõsastes. Kes seal on, küsis Siim, pugedes Karli selja taha. Põõsast hüppas välja tark öökull, kes naeratas neile. Te otsite aaret, eks, küsis öökull. Aga teadke, et suurimad aarded ei ole alati kuld ega hõbe. Enne kui keegi jõudis küsida, mida ta mõtles, lendas öökull ära. See oli veider, pomises Rasmus, kuid nad otsustasid edasi liikuda. Varsti jõudsid nad suure kalju juurde, mille sees oli koopasuu. Kaart ütleb, et aare on sees, ütles Rasmus. Nad astusid koopasse ja märkasid kohe esimest väljakutset, põrand oli kaetud värviliste kividega. See on hüppemäng, hüüdis Siim. Me peame liikuma ainult sinistel kividel. Ükshaaval hüppasid nad kivilt kivile, hoides tasakaalu ja vältides valesid kive. Kui Karl viimase hüppe tegi, maandus ta suure pauguga ja kõik naersid. Edasi liikudes leidsid nad madala värava, mille kohal rippus kelluke. Me peame midagi tegema, et see avaneks, arvas Juta. Seinal olid 4 nuppu, igaüks loomapildiga, rebane, jänes, siil ja karu. Need oleme meie, hüüdis Rasmus. Kõik vajutasid oma nuppu korraga ja värav hakkas avanema. Nad jõudsid suurde ruumi, mille keskel seisis vana tolmune kirst. See on aare, hüüdis Rasmus. Nad avasid kirstu ettevaatlikult. Seest ei leidnud nad kulda ega kalliskive, vaid vanad juturaamatud, kujukesed ja väikese kirjakese. Rebane Rasmus avas kirja ja luges, see aare kuulub neile, kes mõistavad, et tõeline varandus on teadmised, sõprus ja seiklused. Sõbrad vaatasid üksteisele otsa ja puhkesid naerma. Öökullil oli õigus, parim aare ongi see seiklus, mida me koos just tegime, ütles Karl. Nad otsustasid mõned raamatud kaasa võtta ja jätta kirja järgmistele aardeotsijatele. Siis astusid nad koopast välja, päike soojendamas nende nägusid ja süda täis rõõmu. See oli olnud nende parim seiklus, aga kindlasti mitte viimane.